Ustaz, kama painyo induak puyuah tu? Mancari laki lo cek lai, iyo gata. Ya kan? Lah dapek lo laki cek lai, lah batalua lo nyo itu. Hanyo tabang lo lai. Nyo cari lo laki cek lai. Itu salah karajo induak puyuah ko malakik mati. Jadi, kalau basobok dek apak induak puyuah ko di ladang, dabiah se lah. Nyo gilo balaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bersama Biker Subuhan Pekanbaru Riau. Bagi yang sudah bergabung, istiqomah. Bagi yang belum, segera bergabung. Kiamat sudah dekat. Berkah selalu, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami balainyo Pasa Baso, sia nan lai manjawab salam, insya Allah masuak sarugo. Nan indak manjawab, masuak sarugo jo. Itulah indahnya, kelebihannya salam dalam Islam. Satu orang saja yang menjawab, itulah lapeh utang kasadonyo. Tapi kalau serempak kita menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," maka semua kita mendapatkan doa timbal balik. Yang pertama selamat, yang kedua rahmat, yang ketiga berkah. Kalau selamat sudah diraih, rahmat sudah didapatkan, berkah sudah di dalam diri kita, maka sebahagian dari keselamatan akhirat sudah dihadiahkan oleh Allah kepada kita. Amin, ya Rabbal Alamin. Jadi, jangan ada yang tidak menjawab salam. Mudah-mudahan jamaah Masjid Raya semuanya diselamatkan oleh Allah, diberkahi, dan dirahmati. Amin, ya Rabbal Alamin. Yang saya muliakan, Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Raya Kota Pekanbaru, bapak-bapak pemuka masyarakat, nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, niniak mamak nan baurek limbago matan, babatang cakam ka tanah, digampo indak tabokekkan, di balai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan babatang badahan rampak, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Urek tunggang pucuak bulek dalam nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labeh buah nan masak, makanan anak kamanakan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Kepada alim jo ulama, bila katik-katik maulana, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, suluah baliau tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, ninuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, Sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiang panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu. Pasak ketek panurang labiah, pasak gadang elo baelo. Lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Bundo batanun di dalamnyo, manjaik jo marendo, urang nan arif bijaksano, ambam puruak aluang bunian, baliau duduak jo sukatan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang saminangnyo. Lorong dek bareh nan di tanak, padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah. Kutiko baliau manjamua, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Lah sudah bareh dibasuah, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Itulah kebijaksanaan bundo kanduang. Jadi, saya mohon kepada bapak-bapak, istri bapak itu namanya bundo kanduang. Jan ditingga-tinggaan inyo. Kok ka diganti, nantian nyo mati lo. Jan kutiko iduik ko. Kadang-kadang awak nan dahulu mati, Pak. Inyo balaki baliak. Kadang-kadang inyo dahulu maningga, awak babini baliak. Itu boleh saja. Tapi namun demikian, di dalam Al-Quran, boleh laki-laki yang sedang beristri itu beristri satu lagi. Ada ayatnya? Ada. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa sulasa wa ruba'." Nikahilah olehmu perempuan yang mau denganmu, dua, tiga, empat. Tapi ibu, bapak-bapak jangan senyum aja dulu. Ada ujung ayat itu yang akan kita perhatikan. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Jika engkau takut tidak berbuat adil, maka satu saja. Ambo itu nan ambo pacian sampai kini, Pak. Dek takuik indak ka adil, ciek sajo. Nah. Tapi ado lo kawan, Pak. Kalau ndak dicubo lo, Pak Ustaz, ba tantu adilnyo. Kan iyo lo dinyo tu. Di kalau lai anteh angan, cubolah. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari Bapak Pengurus Masjid Raya. Saya sudah safari dakwah semenjak dari Ujuang Batu, taruih ka Kota Lamo, Kunto Darussalam, sampai ka Rokan, 3 hari di sinan, ado limo kali pertemuan di masjid yang berlainan. Sekarang sudah tiba pula di Pekanbaru. Jadi, walaupun ambo ndak sarjana, cocok bana jo disabuikan DRS tu, dakwah raun sabalik. Ambo ndak sarjana doh, Pak. Lapeh pesantren sajo. Ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, suliklah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Tapi kalau anak ambo Ustaz Samad, itu cukuik ilimunyo, Pak. Namun urang gaek ko, walaupun ndak sarjana, dek ditolong dek anak-anak ambo ko mamasuakan ka video, alah gaek mangkonyo viral. Sabananyo badakwah ko ambo sajak tahun 83 lah, Pak. Itu alun lahia Ustaz Samad. Ustaz Samad lahia tahun 77. Tapi ilmu ko ndak basangkuik jo umua doh, Pak. Ado umua urang lah 90, pi pandia jo baru. Ya kan? Ha, ini. Makanya Nabi takut ditimpa kebodohan ini. Beliau berdoa, "Allahumma zidni ilman," tambahlah ilmu saya. Kalau dibandingkan ilmu Nabi itu dengan kita, ndak ada bapak-bapak bisa amal beliau, ilmu beliau. Tapi beliau masih tetap berdoa, "Allahumma zidni ilman," tambahlah ilmu saya. Dari baliho yang saya lihat tadi, Pak, saya diberi judul, mungkin karena saya kerap kali membaca pepatah ini, dikasih judul tadi oleh Pak Pengurus, "Dima bumi dipijak, sinan langik dijujuang." Kini lah barubah, Pak. "Dima bumi dipijak, sinan tanah dikapleng." Itu, Pak. Sadonyo sudah bergeser sekarang. Ado lo ciek lai, "Dima bumi dipijak, sinan kito bakodak." Ako bara banyaknyo tukang kodak kini. Salamo ko ambo birit, Pak, a nan sakali ko paliang banyak tukang ambiak muko. Ya kan? Namun tak ada salahnya, semoga dakwah ini didengar oleh orang yang taat seluruh dunia. Kenapa saya katakan begitu? Ado urang Minang manelepon dari Amerika, Pak. "Ustaz, lai bisa ka Los Angeles?" cek. Ha. Iya kan? Kalau lai dibawo jo basi tabang sinan tu bisa, gitu. Jadi urang Minang ko, Pak, di ma se nagari nyo uni. Mungkin kok ado janjang ka bulan nyo pai jo manggaleh sate ka sinan. Itulah urang Minang. Ambo danga dari Pak Ketua Pengurus nan mambari kato sambutan tadi, Pakanbaru ko 70% urang Minang. Ah, 30% nan lainnyo. Ya kan? Alhamdulillah. Tapi a kalabiahan urang Minang, dima batang tantak, di sinan tindawan tumbuah. Ya kan? Dima bumi dipijak, sinan langik dijujuang. Dima rantiang dipatah, sinan aia disauak. Mereka itu bisa menyesuaikan diri. Ya kan? Ha. Ambo sakali, Pak, disuruah dek urang, "Buya, buliah ado lo pambandiang di Buya, kami ndak maaja Buya ko doh. Pai Buya training 165 yo," cek. "Di ma tu?" cek. "Di Jakarta," cek. Kutiko tu alun ado gedungnyo lai. Di Jalan Gatot Subroto kutiko tu baru. Para jamaah, diagiah ambo pitih 11 juta. Iko lah balabiah ko mah, Buya, dari biayanyo, bisa isi saku Buya, cek. Atau dicarian lo oto salamo sinan, kama-kama ka pai raun. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, seluruh orang Minang saya dengar, itu mereka berbahasa Indonesia. Ado surang manyubarangan cucunyo pai sikola, "Hati-hati ya, nanti ditabrak mobil." "Ya, Opa," kecek cucunyo. Iya kan? Lah salamaik cucunyo ka sinan. Sudah tu lalu urang sarombongan, nyo antak di becak. Jatuahnyo. Ah, kecek urang tadi lai, "Mati ang, kanai lanciang," cek. Ah, ini. Oh, ko urang Piaman. Ah, itulah kalabiahan urang Minang. Kalau lah tajadi nan macam-macam tu, bahaso asli itu kalua. Ah, itu. Tapi kalau mereka bergaul dengan suku apa saja, mereka mudah mempelajari. Iya kan? Ada orang bicara, Pak, kata saya orang Tapanuli, ternyata orang Solok. Dia pas sekali bahasa Batak tu. Itu mungkin salah satu, dima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Kato urang kini, kita bisa menyesuaikan diri. Nah, itu. Kaum muslimin, tapi ini sebatas pergaulan. Kalau akidah seluruh umat Islam ini, Pak, diminta satu saja. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Orang Arab juga begitu. Orang Amerika juga begitu. Orang Indonesia harus begitu. Masalah akidah ndak boleh disesuaikan. Ha. Kan ada lagi pepatah Minang, kalau masuak kandang harimau, mangaum. Masuak kandang kambiang, mambebek. Masuak kandang kuciang, mangeok. Masuak kandang anjiang, ako nan tak sasuai na dek ambo. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Nah, ada lagi. Bapak-bapak, walaupun itu urang Minang, ndak usah diamalkan. Apa katanya? Bialah harimau na di dalam paruik ko, paliek nyo kambiang. Ini kalau dilarikan ke dalam Islam, ni orang munafik ini. Ndak sesuai antara hati dengan perbicaraan lidah. Kok harimau na di dalam paliek kambiang, akan manipu urang awak. Iya kan? Nah, memang itu ciri-ciri orang munafik. "Idza haddasa kadzdzaba," kata Nabi. "Wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana." Ya kan? Untuk apa kita hidup menipu? Menipu diri, menipu orang. Untuk apa kita berjanji kalau kamu kiek? Untuk apa kita bicara kalau semua pembicaraan itu bohong? Orang munafik lebih besar resikonya dari orang kafir. Kenapa? "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orang munafik itu masuk neraka yang paling bawah sekali. Kalau Nabi kan sudah menunjukkan kepada kita ciri-cirinya tadi. Ah, kalau di Minangkabau, apa ciri-ciri orang munafik itu? Panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango, tunjuak luruih kalingkiang bakaik, siangnyo jadi ayam, malam barubah jadi musang. Ha, tu. Ah, tandoi salah dapat. Kalau kafir, musuh datang dari depan. Kalau munafik, musuh dalam salimuik. Indak disangko rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi. Indak disangko kaco iko, pisau di saruang malukoi. Itu munafik itu, Pak. Bapak-bapak kaum muslimin yang berasal dari kampung sebelum ke Pekanbaru ini, ado namonyo di ateh-ateh banda, di tabiang-tabiang randah, namonyo Tibarau. Adiaknyo banamo Pimpiang. Lai takana, Pak? Nah, Tibarau tu baa, Pak Ustaz? Ah, itulah tanda-tanda orang munafik. Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo baruweh-ruweh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu, dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak. Bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Nah, itu. Itulah orang munafik. Itu kan berbahaya itu. Iya kan? Nah. Jadi kaum muslimin para jemaah, ada nasihat-nasihat orang Minang yang salah juga, Pak. Maka itu jangan kita amalkan. Kalau kambiang, iyo kambiang. Kalau harimau, iyo harimau. Jan di dalam harimau dipaliek kambiang. Ya kan? Itu mengecoh diri. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi di dalam kebiasaan sehari-hari, agar kita banyak ikhwan, banyak akhwat, banyak saudara, kita memang harus menyesuaikan diri yang tidak bertentangan dengan akidah. Beko, Pak, nampak urang minuman kareh, supayo banyak lo kawan awak, sato lo awak. Pergaulan. Nampak lo urang bakoa, sato lo awak. Nampak lo urang maadu ayam, sato lo awak. Pai ka Jakarta basobok kawan lamo, waang jan salat ka musajik se, lah ka karaoke awak lah, cek. Ah, tibo di karaoke tu babukak se kupiah putiah ko lai. Atau lah bapaluak-paluak lo jo anak gadih sinan. Ya kan? Ini para jemaah yang terhormat yang dikatakan munafik tadi. Bapak Ibu, orang yang beriman itu, Pak, pemimpinnya Allah. Walaupun dia tidak melihat Allah, dia yakin Allah melihat dia. Jadi, orang yang beriman ndak mungkin berzina. Orang yang beriman ndak mungkin korupsi. Orang beriman ndak mungkin jadi agen judi togel. Urang bariman sudah nyo tangkok narkoba tu, nyo baka saketek, nyo jua sudah tu untuak inyo pitihnyo. Itu semuanya dilakukan oleh orang yang tidak beriman. Kenapa orang beriman itu ndak melakukan yang jahat-jahat? Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Allah jadi pemimpin orang yang beriman, maka Allah itu akan mengeluarkannya dari yang gelap kepada yang terang. Pak, Buya Hamka kan diberi rezeki oleh Allah tanpa ada uang negara, beliau bisa selama hidup mengunjungi 72 negara. Ya kan? Buya Hamka. Beliau selain dari ulama, berceramah, juga jurnalistik. Berapa buku beliau? Ilmunya itu diakui. Beliau mendapat profesor doktor honoris causa itu dari dua perguruan tinggi. Dari Al-Azhar Mesir, dari Malaysia. Ya kan? Ini para jemaah. Dan beliau punya majalah dulu, namanya Panji Masyarakat. Dengan usaha yang ditakdirkan Allah ini, beliau bisa mengunjungi 71 negara. Ah, ketika itu kan beliau muda, 40-an, 50-an. Buya, Buya pai ka lua nagari tu, ya kan? Lai ndak ado di hotel urang manawar-nawarkan iko, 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 iko? Di awak kan lah tabayang tu, nan ditawarkan tu kan. Kata beliau, Allah itu akan mempertemukan kita dengan apa yang kita niatkan. Walaupun Anda pergi ke Mekah, ke Jeddah, tapi niat Anda mencari itu ke sana, dipertemukan oleh Allah. Saya, niat saya melakukan eksperimen, bertanya kepada ulama-ulama yang ada di negeri lain. Maka itulah yang saya temukan. Ya kan? Jadi di Makkah, di Jeddah, napa ada perempuan jahat. Tapi kalau tujuan kita pergi umrah, pergi haji, ndak dipertemukan Allah dengan itu. Nah, maka setiap hari ini, pasanglah niat dalam hati untuk bertemu dengan yang baik-baik. Karena apa? Orang beriman, dia yakin dilihat oleh Allah. Maupun pekerjaannya yang baik atau yang buruk. Maka orang beriman itu istiqamah, Pak. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah, tsumma istaqamu, kemudian istiqamah dengan itu. Istiqamah tu bahaso awak di Minang, ah. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Itu istiqamah namanya di dalam Al-Quran. Ya kan? Kalau kita istiqamah dengan iman itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, apa yang terjadi untuk orang itu? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Diturunkan oleh Allah beberapa malaikat memeliharanya. Cuma malaikat memelihara kita itu ndak terlihat oleh mata kita. Contohnya apa, Pak? Ada di Air Pacah Padang, Jalan ka Tunggua Itam, para jamaah, itu jalan baru sekarang. Ambo kalau ka pai wirid, ka Dadok namonyo, tu harus lalu ka sinan, namonyo jalan DPR. Ya kan? Ah, kato urang, "Jan lalu jo ka sinan, Ustaz. Di sinan banyak begal. Lah banyak urang nan kanai. Aratonyo ambiak, ondanyo ambiak, pitinyo ambiak, awaknyo lukoi." Jalan satu-satunya untuk akses pergi ke sana itu, itu. Kalau baputa ka nan lain, jauah. Ya kan? Apa kata saya dalam hati? "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar." Ya Allah, lindungilah aku dalam perjalanan. Engkau tahu akan saya ini akan menyampaikan dakwah, ya Allah. Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wala fis sama' wa huwas samiul alim. Ambo raso, Pak, jam 11 malam, 11.30 malam tu, ado begal sinan. Tapi nyo tahan dek Allah. Itu nan lalu kini tu Ustaz Ristawardi pulang badakwah. Itu amplopnyo paliang-paliang 150.000. Iya kan? Atagak siang dulu siko, jan ang gaduah inyo, bialah nyo pulang ka rumahnyo. Beko kalau lalu urang korupsi, iya kan? Ang pintehnyo sakali je. Rampok pitihnyo tu. Saya tetap lalu ke sana, Pak. Ndak pernah bertemu begal. Ah, ini mungkin yang dimaksud oleh Allah itu salah satunya, tatanazzalu alaihimul malaikah. Akan diturunkan beberapa orang malaikat menjagamu. Kalau beberapa orang malaikat menjaga, Pak, maka talok dibegal. Sadang ciek malaikat maut, se ndak talawan dek urang tu, Pak. Ya. Bara guru silek, guru karate. Ambo tahun 74, Pak. Itu Bruce Lee itu sabananyo lah mati tahun 73. Tapi filmnya tahun 74 beredar. Iya kan? Latihan Bruce Lee itu bara hari sahari? 24 jam. Atau saparuah hari itu untuk latihannya. Jadi, tangannyo ko jo badannyo, Pak, basandiang-sandiang, sarupo karet. Kareh. Papan nan ka pintu nan sataba iko ko, ah, putuih dek kakinyo. Tibo malaikat maut sakali sajo karatenyo lalu. Ndak iduik-iduik sampai kini lai. Ini bapak-bapak ibu. Satu malaikat maut itu. Apalagi orang yang beriman dan istiqamah dijaga oleh beberapa orang malaikat. Apa yang akan kita banggakan di dunia ini? Ndak ada. Jenderal dijemput oleh Allah. Disuruh malaikat maut mencabut rohnya. "Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum, summa ila rabbikum turja'un." Katakanlah, ya Nabi, aku wakilkan untuk mencabut roh manusia itu kepada malaikat yang bernama Izrail, dan engkau akan kembali kepada-Ku sesudah itu. Jadi, kematian tu ndak bisa dielak-elakkan. "Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musayyadah." Ya kan? Di mana pun kamu berada, mati itu akan mengunjungimu, walaupun kamu bersembunyi di benteng yang kokoh. Saya bercerita dengan Bapak Ketua di atas mobil tadi. Beliau tahun 2009, malam tu hari kagampo di Padang. Baliau pai ka Padang, hari sudah rayo tu, kato baliau. Ya kan? Di ma se hotel nan dikunjuangi panuah. Ndak ado. Kalau lalok di masajik, awak sadonyo anak dibawo, cek. Jangga lo bantuaknyo awak jo bini lalok di masajik jo anak. Ah, pulang se ambo malam tu ka Pakanbaru, Pak Ustaz. Ternyata hari gempa di Padang yang menghancur, meluluh lantakkan Padang. Ah, kalau ado hotel kutiko tu tampek ambo tingga, nan ambo lamar tu hotel Bundo Kanduang je. Bundo Kanduang tu cair je. Ah, begitu Allah, Pak. Karena ajal beliau belum sampai. Mas sampai tadi berpidato jo baru, mano? Ah, tu nyo. Lalu mati lai. Entah bilo ka mati ko. Ambo lah duo kali diumuman urang mati, Pak. Ndak mati lah. Bacuritonyo, Ustaz, tahun 2018, kami pensiunan PT Semen Padang, Pak. Jadi, kampuang kami di Baso. Asa hari rayo, kami ndak ado di Padang tu, pulang kampuang. Lah tigo hari sudah rayo, alun ka baliak ka Padang, lai masih di kampuang, tibo telepon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Iko HP Buya Ristawardi?" "Iyo." "Sia ko?" "Ambo Pipi, Buya." "Iko suaro Buya mah?" cek. "Iyo, baitu," cek ambo. "Iyo, ambo ko mah," cek. "Sabanta ko di masajik ambo, Buya diumuman maningga," cek. Manangihnyo. "Nanti iyo maningga jo mah, kini alun lai," cek ambo. Jadi, kalau diumuman urang awak maningga, Pak, awak alun maningga lai, jan marabo lo ka urang tu. Memang awak ka maningga, tapi ndak nyo danga dulu sia nan ka nyo umuman. Itu se kalamahannyo. Siapa yang meninggal ketika itu? Orang pensiunan Semen Padang juga. Kalau saya kan nama saya Ristawardi Datuak Marajo. Nan maningga tu Ris jo, Rismanudin Datuak Parmato. Mungkin talingo urang nan mandanga ko bananah mungkin. Dituriak, ya kan? Ndak nyo danga nah kecek urang ko dulu tu. Alah nyo umuman se Ristawardi maningga. Nan maningga Rismanudin. Tu 2 tahun 6 bulan nan lalu, ibu ambo maningga. Ado lo musajik di Cangkeh, ambo lo nan nyo umuman. Ndak nyo danga dulu. Nan maningga tu Nyonya Ristawardi. Jadi diri ambo ko banyak nah problem, Pak. Diumuman urang maningga lah duo kali. Ya kan? Namo ambo ko ado jo masalah. Ah, masalahnyo, Ustaz. Satiok ambo mambayia lampu di PLN, alah sudah ambo bayia, kan dapek aponyo tu, tando pambayarannyo. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi," cek. Ado ambo bantuak BG nampak dek Apak sajak tadi? Ado. Ah, tapi urang PLN banyonya ka ambo. Limo kali urang padusi baranak dek ambo. Hanyo kecek ambo nyonya. Iya kan? Nah, kemudian ada anak Aceh. Dia jadi garin di Pangamiran Padang. Dia kreatif, ah. Angat karajonyo bataranak puyuah, bataranak ayam, bataranak kambiang. Hanyo kuliah. Iya kan? Takaja inyo sado tu, barasiah musajik, jadi imam bisa. Jadi, dapeklah jodoh urang Pangamiran Padang tu. Nyo minta izin ka induak ka ayahnyo, "Ambo ka nikah di Padang." Padang tu sarang ulama, tantu anak-anaknyo baburuak sangko se kami dari Aceh ko, elok-elok pulo. Kalau batamu ruweh jo buku, saukua batuang ka janjang, bak jangguik pulang ka daguak, dapek jodoh dek waang sinan, kami izinan waang nikah. Cuma kami ndak bisa ka sinan, karato kito panen kopi, cek. Nanti amak kirimkan pitih, bao sadonyo keluarga tu kamari. Kalau paralu banyaknyo, satu bus. 2 bulan sudah nikah tu, Pak, nyo bao mintuonyo, adiak bininyo, ya kan, kakak bininyo, inyo. Sadonyo nyo bao ka sinan. Sadang makan pagi di ateh meja makan, sudah ari gampo di Aceh tu, tsunami tibo. Manta nangok se urang Pangamiran tu ka sinan. Jadi, nyo buekan awak acara dek Allah kalau awak ka mati, Pak. Jadi, ndak bisa dielak-elakan. Ya kan? Ado ambo maaja anak urang mangaji, Pak. Sabalun ambo dipanggia-panggia wirid ko, ambo, namonyo tu, maaja ka rumah tu, privat. Mambaco Quran. Urang ko mampu, Pak. harus pai ka Makkah lai. A nan suaminyo takuik naiak ka patabang, Pak. Jatuah patabang tu ko mati den. Istrinyo sampai kini alun mati lai. Lah tigo kali paiak haji, lah 11 kali umrah. Nan uda tu ndak naiak ka patabang, ndak mati jo. Ini bapak-bapak. Jadi, kalau ajal telah sampai, ndak bisa dielakkan. Ya kan? Jadi, kalau pilot tu jatuah jo ka patabangnyo, matinyo, ado lo mati panumpang, itulah tasurek di Lauhul Mahfuz. Ya kan? Kito pai manakiak gatah ka rimbo, tibo harimau nyo tangkok awak di balakang, itulah terukir di Lauhul Mahfuz. Kalau ndak pai ang ka rimbo, urang azan, Bapak. Salat kita dulu. Ya, nanti azan sajo atau salat bana, awak salat Isya, beko disambung itu. Ya, kita salat Isya dulu. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, maaf saja, kita sudah bisa dulu, kita lanjut lagi. Bagi Bapak dan Ibu, kopi teh kami siapkan di belakang, silakan mengambil sendiri. Kemudian Ambo dulu, kito sampaikan hasrat yang tertahan ini. Ah, sudah tu ambo takuik, ambo bapakaian leh. Minta maaf ambo ka inyo. Ya kan? Ya Allah, kalau sekiranya pekerjaan saya yang seperti itu, pekerjaan yang betul Engkau anggap setelah saya sadar karena takut dengan azab-Mu, geserkanlah batu ko saketek, ya Allah. Atau in ahsantum, ahsantum li anfusikum. Ah, bageser batu ko saketek. Tapi alun bisa kalua. Ambo yo ado lo. Ah, ambo dulu bos gadang. Ya kan? Jadi ado karyawan ambo. Urang tuonyo nan laki-laki sakik. Minta izin lah nyo ka ambo pulang kampuang. Ambo izinkan nyo pai. Kemudian nyo ndak babaliak-baliak lai. Akhianyo gajinyo ndak nyo ambiak. Sahinggo gajinyo tu ambo balian ka jawi. Jawi tu lah kambang biak, lah labiah 300 ikua. Kemudian nyo tibo, "Pak, maaf yo Pak, ambo mangko ndak babaliak, sudah ranggaik ambo laki-laki ambo maningga, ranggaik padusi sakik-sakik lo. Ndak buliah ambo babaliak lai, ambo mamaliaro urang gaek ambo. Tapi, Pak, ado gaji ambo dulu ndak ambo ambiak. Buliah ambo ambiak kini, Pak?" "Buliah, caliaklah gaji ang tu." Ambo bawo ka kabun di tampek manambatkan jawi. Ah, tu gaji ang tu. Salamo 15 taun lah kambang biak gaji ang tu. Ambo balian ka taranak. Kini jan repot ang mambawo pulang, ambo bali jawi ko sadonyo. Ndak usah ang agiah-agiah ambo labonyo. Iya kan? Ah, itu karajonyo, Pak. Lai ado induak samang di Pekanbaru ko nan co itu kini? Iya kan? Malah ado gaji anak buahnyo nan tak nyo bayia-bayia, Pak. Tu di Padang, ndak siko doh. Iya kan? Lemburnyo nyo potong. Ah, ko nyo karate dek malaikat nanti. Iya kan? Ah, katonyo, "Ya Allah, sekiranya ini Engkau anggap suatu kebaikan, ya Allah, geserkanlah batu ko supayo dapek kami kalua." Tageser lo batu tu sakali lai, tapi ndak bisa jo kalua lah. Kironyo nyo sorang lai ado lo dinyo amalnyo. Ambo punyo urang tuo nan lah dilapiak katiduran sajo. Ndak talok manga lai. Jadi, duo kali sahari ambo pulang, ambo tutuik kadai ambo dulu, ambo mandian urang tuo ko, ambo uduakan nyo sambayang sadang lalok. Kemudian beko ambo agiah susu jo roti. Suatu kali, ambo pulang urang gaek ko talalok lamak. Ari lah malam. Ambo minta ampun ka Allah, talambek pulang. Jadi ndak makan urang gaek ko lah. Ambo duduak maunyian baliau. Ah, kecek bini ambo, "Dak, agiahan sajolah ka kami roti jo susu tu dulu. Amak kan lalok, bisuak kan bisa diganti." "Ndak bisa doh, iko untuak baliau." Ambo batanggang duduak. Kiro sajam sudah tu nyo jago, "Nak, lai mambawa roti jo susu?" Ambo suokan baliau, lahap bana makan baliau. Kalau ini Engkau nilai suatu amalan yang Engkau terima, ya Allah, geserkanlah batu ini. Apa geserlah batu tu? Ah, bisa urang tu kalua. Jadi, kalau nan baiak, nan baiak tu babaliak ka awak, Pak. Terutama kepada siapa berbuat baik dulu? Kepada keluarga. "Wa ati zal qurba haqqahu." Awak kan ado badunsanak ibu, badunsanak anduang, Bu. Nyo miskin dari awak. Samonyo jo basalimuik kain saruang iduiknyo bakaluarga. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Ndak cukuik biaya dinyo bansaik. Ainyo dibantu dulu. "Wa ati zal qurba haqqahu." Ado urang ko, Pak, kawan-kawannyo nyo bawo makan satiok ari, nyo balian baju, nyo balian kupiah. Tapi dunsanaknyo mintak bantu, ndak nyo bantu. Ini menyalahi aturan Al-Quran. Keluarga dakek awak dulu. Berbuat baik itu. Tidak satu pun kebaikan yang kita tanamkan yang balasannya dari Allah keburukan. Ndak ada. Allah janji begitu. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Ya kan? Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, kalau maliek urang kayo, awak jan baburuak sangko. Kekayaan itu pemberian Allah. Kita ndak usah iri kepada orang kaya. Rezeki kita ini sudah ditentukan oleh Allah. Kalau kita iri kepada orang kaya, Pak, berarti kita ndak suka dengan yang dilakukan Allah. Ada sahabat Nabi, Pak, nama beliau Abdurrahman bin Auf. Itu dijamin masuk surga, Pak. Nyo kayo. Galehnyo buah-buahan. Iya kan? Tapi Nabi mangecek lo jo hadis beliau. Urang kayo taundur masuk sarugo 40 tahun. Cameh Abdurrahman bin Auf ko, Pak. Padahal nyo lah dijamin masuk sarugo, Pak. Dek talambek ko, 40 tahun. Iya kan? Kaum muslimin, mangkonyo mintak ka Allah, bansaik lah ambo baliak. Kiro-kiro ado ndak urang kayo nan sataba tu imannyo di nagari awak ko? Lah kayo mintak bansaik. Kabanyakan urang kayo, lah kayo, mintak kayo jo lai. Mintak proyek, mintak pangkaik. Padahal lah kayo. A caronyo, Pak, supayo nyo nak capek bansaik, nyo galeh buah-buahan nan busuak se. Ambacang nan batambiluak, lado nan lah lapuak, tomat nan lah busuak. Ha, ndak ado urang bali lai. Lah mulai pokok tamakan. Pai ampok, pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan, dietong galeh ka balabo, kiro pokok nan tamakan. Ah, lamo-lamo miskin. Tapi dek takdirnyo kayo, Pak, Abdurrahman bin Auf tu. Di suatu nagari di Yaman kini tu, ado panyakik. Ndak bisa sehat-sehat diubek. Nyo cubo dek urang maubek jo mamakan buah-buahan busuak, hanyo sehatkan dek Allah. Di sinan ndak ado buah-buahan busuak. Dapeklah kaba ka kaba, kaba ka kaba, di Madinah ado pedagang namonyo Abdurrahman bin Auf, nyo manggaleh buah-buahan busuak. Apailah urang mambali ka sinan. Dek banyak urang nan sakik, Pak, abih buah-buahan tu, indak sadang urang sakik doh jo lai. Nyo bali lo nan busuak ciek lai. Jua lo, akhianyo nyo kayo lo baliak. Ini harus kita yakini, Pak. Orang kaya itu takdir Allah. Ya. Ambo danga kaba tadi, Pak Basril Koto kan urang Piaman, Pak. Ado kawan mambawa ambo bajalan, tapi nyo banyak mambali tanah siko. Nah. Iya kan? Bara lo hotel baliau di siko. Di kaya tu takdir Allah. Ndak usah awak bingik ka nan kayo. Kalau awak bansaik, baa Ustaz, syukuri bansaik tu, bab itu, ndak banyak nanti isap di akhirat. Iya kan? Karano arato ndak ado. Jan lai banyak arato, Pak, banyak baju se, nan tak tapakai dek Apak lai, sadakah ka urang. Jan Apak ungguak jo di rumah, diisap nanti. Ado baju nan tak tapakai, lai nyo tagok-tagok baru. Iya kan? Agiahan ka urang. Jadi lataknyo dalam lamari. Tu diisap nanti. Lai tarang nampak tu? Itu. Dihisap. Apalagi harta yang bertumpuk-tumpuk, ya kan? Akan dipertanggungjawabkan. Jadi kalau urang miskin, nan ka dipareso. Iya kan? Ndak ada. Nah, jadi ada plus minusnya kaya dan miskin ini. Iya kan? Tapi kok dapek awak kayo di dunia ko, didapek jo jalan nan halal, proses hisab nanti murah, iya kan? Nah. Awak maniti sirat kancang, tibo dalam sarugo. Sarugo tu ndak manga-manga jo dunia ko doh, Pak. Jolongnyo bukaan se pintunyo di malaikat Ridwan nanti, "Wa futihat abwabuha." Lah tibo awak dakek sarugo tu, "Wa futihat abwabuha." Dibukakan pintunya oleh malaikat Ridwan. Atau nampak isinyo di dalam, kato Rasulullah, mancaliak isinyo di dalam tu, apak 60 tahun mangango se. Urang rancaknyo tu, 60 tahun mangango se. Iya kan? Ah, kecek malaikat, jan mangango jo, masuaklah, cek. Ndak arok awak masuak ka sinan. Siapa yang masuk ke sana itu? Orang beriman dan beramal saleh. Iya kan? Nah. "Ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun." Kalau nan disilakan malaikat tadi, surah a, surah Az-Zumar. "Wa qala lahum khazanatuha, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Nah. Selamat kamu, masuklah kamu di dalam, kamu selama-lamanya di dalam itu. Di dunia ini akan berakhir semua. Ya kan? Kabun sawit ka tingga, rumah batingkek ka tingga, oto bakilek ka tingga, bini cantik tingga. Kadang-kadang alun mati awak lai, Pak, ah, bini ko lari jo urang. Alun mati awak tu lai. Ado nan model itu. Iya kan? Ah, bini nan model a, model itu tu, Ustaz. Ah, itulah nan apak caliak di YouTube tu, padusi nan maniru puyuah. Alah apak tonton di YouTube mungkin ko. Ah, ibu-ibu jan ditiru induak puyuah ko ndak? Ba induak puyuah tu, Ustaz, dalam balaki nyo balaki lo ciek lai. Akibatnyo, anak nan nyo tinggaan kurang tarawat. Atu mangko puyuah tu, sayoknyo pendek, jarinyo tigo, ikuanyo singkek. Sabab nan mamaliaro ayahnyo se. Induaknyo kama, Ustaz? Induak puyuah tu kalau lah bataluanyo, Pak, taluanyo ganjia tu. Kalau ndak tigo, tujuah, kalau ndak tujuah, sambilan. Anyo tinggaan se talua tu lai. A puyuah jantan ko lah baitu se di ateh pamatang, ari paujan. Ya Allah, bini ambo ndak ado, talua ka diarami. Kalau ndak diarami nyo dingin. Agiah ambo kekuatan, ya Allah, karano talua ko buah cinto ambo jo istri ambo, bialah ambo maram. Anyo arami talua ko di puyuah jantan, bininyo ndak tantu kama painyo. Sambia maram ko nyo imbau jo bininyo. Lai ibuk mandanga puyuah jantan maimbau bininyo? Siang malam tu. Jadi, kalau ado tadanga dek apak puyuah babunyi model itu, tu ndak puyuah jantan tu doh, ndak puyuah batino tu doh, puyuah jantan. Kalau puyuah batino itu se bunyinyo nyo. Ciror. Ciror, pi parangai banyak. Ha. Sampai talua manateh. Lah baraja tabang lo anak puyuah tu, pi tabangnyo randah se tu nyo, karano sayoknyo singkek. A batanyo lah nyo ka apanyo ko, "Pak, awak caliak buruang lain ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah, Nak. Amang ilang ndak tantu rimbo, kama ka apa cari. Mati ndak jaleh pandam kuburannyo. Saba yo, Nak, apa akan lai." Ndak ibo apak mandanga ratok apak puyuah tu? Ikan. Ado induak-induak batanyo, "Ustaz, kama painyo induak puyuah tu? Mancari laki lo ciek lai, iyo gata." Ya kan? Lah dapek lo laki ciek lai, lah batalua lo nyo itu. Nyo tabang lo lai. Nyo cari lo laki ciek lai. Itu se lah karajo induak puyuah ko malakik mati. Jadi, kalau basobok dek apak induak puyuah ko di ladang, dabiah se lah. Nyo gilo balaki. Ya kan? Nah. Orang seperti ini tidak memperhatikan perintah Allah. Ba mangko ketek badan anak puyuah, akalah tantu di ibuk manjaweknyo tu. Payuah batino ko indak batangguang jawab, sudah batalua. Di supayo aman awak di akhirat nanti, Pak. Barumah tanggo ko jan main-main. Sabab itu kewajiban awak. Malah kalau ado nilai plusnyo lai. Tu, kalau apak baniaik baiak, apak agiahan nafkah untuak urang rumah, itu bukan sekedar kewajiban dan tanggung jawab, tapi bapak dapat pahala sadakah. Coba bayangkan. "Sengaja aku memberi belanja bulan ini untuk istri saya, ya Allah, karena Engkau." Ndak sakadar tangguang jawab apak agiahan tu doh, ndak sakadar kewajiban. Apak dinilai sadakah. Nah, kemudian ado urang barumah tanggo sarupo ayam. Kalau ayam ko, Bu, ndak nan batino nan salah doh, nan jantan. Ayam jantan ko gagah, Bu. Susuahnyo panjang, ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek, bulunyo bakilek, rambainyo panjang. Hanyo malompek ka ateh paga bakukuaknyo. Ku, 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 u, u. Kiro bata. Ayam batino tapangaruah. Ndak malapor gai ka Pak KUA doh, baagiahan se badan. Sababnyo santiang manggareseh, Pak. Cir. Cir. Bagian se badan dek ayam batino. Ko dek acok basobok jo ayam jantan ko, tu batalua. Iya kan? Lai sayang suami tu ka awak, lai malakik maramnyo, Pak. Sabab ayam batino kalau lah maram, badannyo lah mulai kuruih, amo lah mulai banyak, bulu lah mulai tangga. Tanyolah dek apak di ayam jantan di Pakanbaru, kali pulang-pulang jo ang ka rumah biniangnyo, tanyolah. Ndak ado tu doh lai, Pak. Asa lah maram bininyo nyo tingga lai. Dek ayam batino ko maraso batangguang jawab, nyo aramilah talua nan 20 ko dengan sabar. 21 ari manateh. Alah pandai lo anak ko mangakeh. "Mak, dima papa awak, Mak?" "Biasolah papa ang tu, Mak, ka lai." Basobok di simpang ampek dakek musajik ko. Suami ko, "Da, lah lamo na Uda ndak pulang, Da. Ambo ndak pandandam ka Uda. Caliaklah anak Uda 20 ikua gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Pulanglah baliak, Da. Ka bukik samo mandaki awak, ka lurah samo manurun. Tasia samo anguih, malalah samo patah. Samo kito kakehan anak ko baduo yo, Da." Lai amuah ayam jantan ko? Nyo bae pantun rabab pasisia. Ado apak nan urang pasisia? Ambo walaupun urang pasisia, dapek jo dek ambo pantun rabab pasisia tu jo irama-iramanyo. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo, manjo juo diak, uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja ayam jantan ko. Ndak amuah nyo pulang tu, nyo keceknyo lah babini ciek lai. Ado ndak urang laki-laki model itu parangainyo? Itu nan apak ayam tu. Urang padusi induak puyuah. Ya kan? Jan ditiru, apak-apak. Apak ayam tu. Ndak tangguang jawab, Pak. Ya kan, taniayo anak awak. Ndak ado mantan anak dalam agamo, Pak. Nan ado mantan istri. Dek apak kalau carai jo bini, atau anak ado tingga sinan padusi, dapek jodohnyo, nyo ka balaki, tu awak jadi wali, nyo turuik awak di jando ko, dak, uda ka manikahan tu anak uda mah. Dek jando awak lai buliah dicium? Indak, Pak. Badoso, Pak. Jan dicium juo jando nan lah ditinggaan. Lai tarang dek Apak tu. Ya kan? Iko lah 10 tahun jando ko ditinggaan, lah balaki lo nyo jo urang lain. Ya kan? Adek mantan bini awak, kecek awak, dibetonyo muncuang ka nyo. Ya kan? Badoso. Tu nan katigo, batanyo ambo ka Apak ciek. Lai ndak panek nah, Pak? Ndak. Ambo urang Minang, Pak. Kalau ado urang dalam ambo mangaji ko mambitu-bituan jam tangannyo, ambo baranti se lah. Tando lah panjang nah kaji tu. Kali ndak bahas ketek lai. Di Pakanbaru ko ado ndak rumah makan nan mambuek samba itiak gulai ijau? Ado, yo? Lah sampai kamari tu, Pak. Tu dari Koto Gadang sa tu, Pak. Koto Gadang Bukittinggi. Kini ambo tanyo ciek lai. A sababnyo mangko itiak ko digulai ijau? Lai tahu, Pak? Kalau payah na bapikia, ustaz se lah manunjuakannyo. Ya kan? Buliah nak capek curito ko salasai. Bialah ambo se. Itiak ko banyak bini, Pak. Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo gubalo itiak maso ketek disuruah dek urang gaek tu. Kalau 12 ikua nan batino, Pak, tu ciek se nan jantan. Kini ambo pikia-pikia, ambo lah gaek ko, yo luar biasa itiak. Ciek bini 12. Kalau dicaliak suaronyo ge, Pak, indak yakin awaknyo babini banyak. Wek, wek, wek. Wek, wek, wek. Kalau itiak batino, eboh kandang dinyo, eboh. Labiah-labiah sadang batalua tu. Lah sudah bininyo nan 12 tu batalua, lah sudah batalua, Diak? Alah, bara talua? Awak 10, Bang. Awak? Awak sambilan. Awak 11, Bang. Aram lah lai, marami lah lai. Buliah capek nyo manateh, batambah banyak anak awak. Rupo bini itiak ko malawan ka laki sadonyo. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden juo ang suruah maram, waang lah maram lai je. Itiak jantan ko manahan gengsi lo. Iya kan? Andaknyo ndak amuah bini ditiru se puyuah tadi kan. Ndak amuah bini maram, awak se marami. Kan jadi anaknyo nyo. Antah di ma dapek aka di itiak ko, nyo sarayoan marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara ko lah dapek fee. Batarimo lo marami talua itiak ko. Lai manateh 3 minggu? Indak, karano talua itiak ko taba. 5 minggu mangko manateh. Lah manateh talua ko, Pak, lamo induak ayam ko tamanuang. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. "Ah, tamanuang kak," je. "Dek awak cotok, ah, runciang dinyo picak," je. Urang Solok kan model itu ngecek. Samo jo urang Bali, urang Bali, urang Solok, urang India itu tu. Kutak kucahek je. Dapek nyabuik teh tu kareh. Dicubo maaja anak ko mangakeh, lai amuahnyo? Indak, anak itiak tu baranang nyo. Lah baputa sainduak ayam ko di pamatang, anak ndak amuah naiak ka ateh. Akie-akienyo anak itiak ko gadangnyo, Pak. Apak itiak jo induak itiak tadi, kalau anak lah gadang, Pak, awak gaek lai. Alah mulai badan ko uzur. Ka mintak bantu ka anak, jan lai ka dibantunyo awak, awak se ndak tantu dinyo tu. Bab itu, inyo ndak diarami dulu. Jadi, itiak batino jo itiak jantan ko lah gaek taniayonyo, Pak. Mujua lai ado urang baniaik baiak, atu mangkonyo gulai ijau. Supayo jan mati parcuma se. Ha. Kalau apak ingin lo digulai ijau anak, ha, tingga-tinggalah anak. Itu nan disabuik alam takambang jadi guru. Panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Nan ka digurui, nan ka dipalajari, ayam barumah, balam. Balam tu barumah tanggo, Pak, pandai. Itu, partamo kalahirannyo atur. Tu mangko talua balam tu duo se, Pak. Anaknyo duo lo. Kutiko balam batino ko maram, siko, nan jantan nenggok di balakang, samo jo urang salat barjamaah baduo. Saketek se beda tagaknyo nyo. Bangkonyo unian bininyo maram, kalau lah 10 hari ko tu lah angek-angek badannyo. Nyo ingin mangirai badak, mangirai bulu, ingin mancari makan, ingin istirahat. Hanyo babisiak se ka suaminyo, nyo, sabab suaminyo duduak di balakang. "Dah, aden sasak ka jamban." Nyo gantian dek nan jantan ko, balam tino ko tabang. Iya kan? Lah lapeh paneknyo ko, inyo lo di balakang. Suaminyo ko lo maram 10 hari. Itu balam, Pak. Karajo samonyo mandidik untuak jadi anak. Lah 10 hari ko lah ado lo nan taraso di balam jantan ko. "Diak, udah ka taji." Ya kan? Hanyo ganti lo di balam batino ko. Sahari sudah tu, talua manateh. Baganti-gantinyo maaja makan. Lah tumbuah sayoknyo, baganti-gantinyo maaja tabang. Tu mangko anak balam tu rancak, Pak. Bulunyo rintiak, ikuanyo panjang, kukunyo merah, curek siriah. Bunyinyo bagayo. Rancak bunyi balam tu. Anaknyo rancak lo bantuaknyo. Karano dia suami isteri, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, indak samo dicari, lai samo dimakan. Cubo ibu ulang baliak nan den baco tu. Jadi, malakik mati nanti, Pak, tirulah balam ko barumah tanggo. Jan ayam, jan puyuah, jan itiak. Banyak nan tak segeh, Pak. Itiak ndak segeh. Ayam ndak segeh. Puyuah ndak segeh. Nan segeh tu ciek sajo. Balam. Ya. Di ma Ustaz cari curito tu, dok? Kan ado di TV mah, Pak. Flora dan fauna. Itu kameramennyo kan santiang, Pak. Nyo jauah mamoto, tapi kehidupan binatang tu nampak dek awak dari dakek. Itu nan ambo caliak. Kenyataannyo memang co itu puyuah tu, Pak. Co itu jo ayam jantan. Baa mangko dijadian ayam jantan ko ganteng dari bangso ayam dek Allah? Nyo untuak marayu ayam batino sajo, ndak untuak tangguang jawab doh. Ha. Nah. Jadi jan ditiru ayam jantan. Kalau semuanya kita lakukan menurut aturan Allah, ya kan? Tibo di diri awak, diri awak salamat. Tibo di alam ko, alam sanang. Ya kan? Ati kito tenteram. Padi masak, jaguang mau maupiah, pikiran sanang. Awak tajauah dari sakik nan aneh-aneh. Nah, sudah tu alai. Pak, jadi pangurus musajik, jadi pangurus anak yatim, jadi pangurus duafa, jadi pangurus a sajo. Awak lah bakarajo mati-matian, tapi ado urang maupek ka awak, biasonyo. Biaso tu, Pak, jan putuih aso. La taqnatu min rahmatillah. Tasurek sinan tadi. Jangan engkau putus asa dengan rahmat Allah. Apak lai tahu gulo? Lai. Nyo bisa maubah raso, tapi ndak pernah dapek namo. Contohnyo, ibu kalau mambuek kue, nan mamanih a? Gulo. Ibu agiah warnanyo pandan, namonyo ndak kue gulo doh, kue pandan. Iya kan? Ibu agiah coklat, kue coklat. Ibu agiah resepnyo samprit, kue samprit. Ya kan? Padahal nan mamanihan gulo. Tu minum jus awak di lapau, Pak. Jus a minum, Pak, cek urang lapau. Jus pokat. Kalau iyo nyo buek jus pokat tu, se ndak diagiah gulo, kiro-kiro basonyo. Iya kan? Nah. Jus naga, jus pokat, itu yang memaniskan itu gula. Tapi gula tu ndak pernah dapat nama, Pak. Lah, nyo buek na, Pak, di urang rumah, kopi manih bana, banyak na gulonyo. Ndak taraso gulo, saketek na gulonyo. Tapi sadang elok, gulo ilang, mantap na raso kopinyo. Gulo ndak ado se namonyo lai, Pak. Tapi dapek sakik, badan kuruih, makan banyak, itu bantuak lah puda, kaki bananah, dikarek. Sakik a si anu tu bakarek kakinyo, sakik gulo je. Ah, gulo lah buruak se. Dia kan ndak ado sakik kopi, ndak ado sakik pokat, ndak ado sakik pinang. Ah, sakik gulo. Sampai kini, co itu urang ka gulo, nyo ndak mamanggok doh, Pak. Pakailah nyo taruih. Ndak pernah dia mangupat. Ah, itu sipek nan ka ditiru, sipek gulo. Walaupun ndak dapek namo, ndak dapek reputasi, kanai upek siang malam. Tapi kita bisa merubah warna. A nan mamanihan iko ko, cek urang. Pasti urang manyabuik gulo. Ndak mungkin ampadu tanah mamanihan, Pak. Paik dek nyo. Pasti gulo. Ya kan? Ah, begitulah kita hidup di dunia ini. Tirulah sifat gula. Bapak akan banyak dan ibu dapat pahala kalau tatiru sifat gulo. Ya kan? Mudah-mudahan Allah menjadikan hati kita ikhlas seperti itu. Amin. Itulah tausiah kito malam kini, Pak. Bak kecek Pak Ketua tadi, ndak bisa sakali kamari ko doh, Buya, cek. Kalau ado karambia, ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Datang-datang se ambo, sia mambayia honor? Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Iya kan? Nah, kalau kini ko sadonyo tangguang dek urang. Hotel, honor, makan. Nah. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Doaan se lah ambo sehat. Sehat jo lah urang gaek baumua 70 ko. Dapek jo nyo sakali lai kamari. Sudah sakali lai tu kok ka mati, mati lah lai. Kok salah ambo ka ibu-ibu, ka apak-apak, ambo minta maaf yo, Bu. Lai diagiah maaf ambo. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Ambo mulai lai. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Anak-anak ambo nan marekam kajian ko sabanyak ko, mudah-mudahan dapek pahalo sarupo apak mangaji ko. Amin. Semoga suara ini didengar oleh orang-orang yang taat beragama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.